Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, zati báiye? Idor baade Id giyói, kúci ói giyói. Ruzar kúci, Idor kúci, fet furani ói zaibar ottó. Behétor, yián ekkán Kuriyar ekkán sein. Duniyair mazé hoto boro cis taráttu asé dé. Yián ekkíni gorí ere zati ókkolore ekkán daháibolla. Behétor sulluk, siyasot, demak. Sulluk, sulluk mani ziyán niki koumi ettefak cis asé, yíanor uore táile nizor siyasi demak ziyán asé, zatir yíano estemal goille endilla kissú bone de eriya, nizor dec hodin endilla kissú bone. Dec buli hoi táile yíanor mazé nizor decor mazé ziyán mone hoó yían gorí fele North Koriyar mazé. Toi iín Kuriyar báca táca hoódde ni, iín hodún dóro tinnúa sairgúa kuráiye ekkuare uñçiyóre agi diyé fán. Behétor uggúa bum banaiyé dé soóya, ó Allah, ekkuare duniyai út gorí félaiye mariyóre soóya. Zaáñs taáñs dubi zargói. Ibá fanír bútorottí maijjé dé, fanír bútorottí uore maijjé uiththé dé, adá doriyar faní asmanor uore uiththé. Kiyal gorí só.